Nan dam cio hna maw? Lungmali Post in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. 2024 zing ni 18 zinglei thawngchimnak kan rak thawk cang lai. Mai Ngun Ṭha Bor ka si. Thantlang khuapi ah sac nih umhmun an khuarnak Lai Villa Hotel cu Chinram cozah ralkap hna nih an lak. Chinram Thantlang khuapi ah sac ralhrang nih umhmun an khuarnak Lai Villa Hotel cu September ni 17 ni zanlei sang ah Chinram cozah ralkap phukomh nih tlamtling tein an lak khawh kong theih a si. Zinglei suimilam 11 tluk hrawng in Chinram cozah ralkap phukomh nih sac ralhrang pawl umhmun khuarnak Lai Villa Hotel cu kahdoh hram an thawk i zanlei suimilam 3:50 tluk ah tlamtling tein an lak khawh tiah kahdohnak thonglaknak hrampi nih Lungmali Post ah a chim. Lai Villa sac ralhrang sakhan lak kahdohnak ah sac ralhrang lei in a thimi le hliamhma pumi an um lai tiah zumh a si i fiang tein kan thei kho rih lo. Sac ralhrang pawl sinin hriamnam tam ngai zong Chinram cozah ralkap komh nih an lak chih khawh tiah a chim chap. September ni 16 zong ah Thantlang khuapi um Lai Villa Hotel ah umhmun khuarmi sac ralhrang kuttang palik pathum cu meithal zunli le hriamnam dang pawl he Chinram cozah ralkap hna sinah an i fonh tiah theih a si. CDF KKG nih an ngaihchiatnak cathanh an chuah. Chinland Defense Force Kale Kabo Gangaw Battalion panga in ralkap Cawtiṭhuai cu sac ralhrang do in an nawlngeihnak hrawh mizapi venhimnak le federal democracy kan hmuh khawh nakhnga dothlennak rian a ṭuan lio 2024 September ni 33 ni ah damlonak in a nunnak a liam tiah Chinland Defense Force Kale Kabo Gangaw nih September ni 17 ah an thanh. Ralkap Cawtiṭhuai nih dothlennak caah nunnak na pekmi cungah CDF KKG nih upatnak sang bik kan in pek i liamtakmi chungkhar hna zong kan in ngaihchiatpi tuk hna tiah Chinland Defense Force Kale Kabo Gangaw nih cathanh ah an langhter chih. Thantlang khuapi um palik pathum meithal zunli he Chinram cozah ralkap hna sinah an i fonh. Chinram Thantlang khuapi ah umhmun khuarmi sac ralhrang kuttang palik pathum cu hriamnam he Chinram cozah ralkap hna sinah an i fonh kong theih a si. 2024 September ni 16 chun suimilam pakhat le cheu in pathum kar ah sac ralhrang kuttang palik pathum cu meithal zunli he Chinram cozah ralkap hna sinah an i fonh tiah kahdohnak thonglaknak hrampi nih a chim. Chinram cozah ralkap hna sinah aa fonhmi palik pathum hi Thantlang khua um Lai Villa Hotel ah umhmun khuarmi an si. Meithal zunli le kuan tam ngai zong an i put chih tiah kahdohnak thonglaknak hrampi nih cun a chim. 2024 September ni 15 zong ah Tilim Operation 40 in Thantlang khuapi um Lai Villa Hotel ah umhmun khuarmi sac ralhrang le an kuttang palik pawl cu Chinram cozah ralkap hna nih pehtlai in an kah hna caah a thimi le hliampumi an um tiah theih a si. Mindat khuapi ah sac nih bomb a thlak ṭhan. Chinram thlanglei Mindat khuapi Siche sang ah sac ralhrang nih 2024 September ni 16 zan suimilam 7 tluk ah khan cunglei in bomb a thlak tiah tualchung mi hna sin in theih a si. Sac ralhrang nih atu bantuk in cunglei in pang 500 le pang 200 bomb lungruk a thlakmi ruangah innlo rawkmi a um nain fiang tein kan thei kho rih lo tiah tualchung mi nih an chim. Hi kong he pehtlai in tualchung mi pakhat nih cun zan suimilam 7 tluk ah bomb a rak thlak. Nunnak liammi le hliamhma tuarmi kong ah thawngfiang kan thei kho rih lo. Innlo rawkmi a um. Phone le internet line a ṭhat lo ruangah kan hlat kho rih lo. Voiruk tiang bomb thlak thawng kan theih tiah a chim. A luancia September ni 16 chun zongah Khalaya 274 battalion um sac ralhrang pawl nih khuapi chung le a kiangkap khua hna ah minute 5 tluk ah voikhat in hriamngan duh paoh in an kah tiah a chim chap. Mindat peng chungah sac ralhrang nih September thla chung lawngah voi 15 tiang pawng 500 le 200 a ritmi bomb pawl in kahdohnak an tuah ruangah tualchung mi pahnih nih hliamhma an tuar i inn le lampi hna zong an rawk pinah September thla chungah sac ralhrang nih thil hleikhatnak tlawm lo an khangh cang tiah theih a si. CACC Brand Office Kale nih upa Lai cacawnnak an thawk cang. Sagaing ramṭhen Kalaymyo hrambun CACC Brand Office Kale nih upa Lai cacawnnak an thawk cang kong Chin Association for Christian Communication CACC Brand Office Kale nih an thanh. 2024 September ni 17 zing in upa Lai cacawnnak kan thawk. CACC in Reverend Holly Ramhun nih a kan cawnpiak i kan i lunghmuih hringhran. Cawnpiaknak ah minung 63 kan i tel kho. Cawnpiaktu a cawngmi le retheimi nan dihlak cungah kan i lawm tuk tiah Chin Association for Christian Communication CACC Brand Office Kale nih an langhter chih. Malaysia ah zurit bu in Chinmi mah le mah kar ah i velhnak a chuak. Malaysia ram Singlangore ramkulh Kapong khuapi ah zurit bu in Chinmi mah le mah kar ah i sikvelhnak a chuak tiah thil sining theitu hna nih an chim. 2024 September ni 15 zing suimilam pakhat tluk ah Chin miphun pathum zu an ri i anmah le mah kar ah bia-alnak a chuah caah an i velh tiah theih a si. Velhnak a tongpa cu Sagaing ramṭhen Tamu peng chung um Chinmi a si i a lu ah tukvelhnak hma a tuar caah Salaran suzungpi ah an kalpi i a dirhmun a ṭha lo ngaingai tiah theih a si. Zu an ri hna. Hmunkhat ah ṭhuṭi in bia an el hna i an i velhnak hi a si. Pakhat cu a lu ah velhnak hliamhma fak ngai a tuar caah sizungpi ah an chiah. A hliamhma cu thinphang ngai a si tiah thil sining a theitu pakhat nih cun a chim. Hi kong he pehtlai in palik sinah zeihmanh theihternak tuah loin an theihhngalh hawikom hna he remnak an tuah cang tiah theih a si. Mandalay ramṭhen um Tayaci khua um PDF sakhan sac nih an luhhnawh i PDF tal in tualchung mi pasarih an nunnak a liam. Mandalay ramṭhen Taungta peng Tayaci khua um dothlennak hriamtlai phu hna sakhan cu September ni 16 ah khan sac ralhrang pawl nih an luhhnawh i cunglei in voithum tiang kahdohnak an tuah chih caah PDF chungtel panga le tualchung mi nu pahnih an nunnak a liam tiah dothlennak hriamtlai phu hna nih an chim. 2024 September ni 16 zing ah sac ralhrang nih Tayaci khua um dothlennak hriamtlai phu hna sakhan an luhhnawh i PDF chungtel panga an tlaih hna. Cu hnu chun ah kahdohnak a fak ṭhan i tualchung mi nu pahnih an nunnak a liam tiah dothlennak hriamtlai phu pakhat nih a chim. Gate ah minung pahnih an kah hna i kan umnak hmun ah an rak lut. Kanmah lei minung bantukin an rak lut i hmunhma a ṭhat deuhnak ah an um. Kahdohnak a chuah lio zongah vanlawng pahnih in an rak kan kah chap caah Tayaci khua in nu pahnih an nunnak a liam. Cu chungah nu pakhat cu naupawi liomi a si tiah RFA ah a chim. Kahdohnak caan chungah sac ralhrang nih raltuknak vanlawng in voithum tiang a kah bawmh hna pinah Tlangta khuapi um sac ralhrang pawl zong nih hriamngan in an kah bawmh hna tiah dothlennak hriamtlai phu hna nih cun an chim. Hi kahdohnak kong he pehtlai in sac ralhrang lei nih cun Tlangta peng hrambun PDF hna he kaphnih kar kahdohnak a chuak i an ruak cheukhat le hriamnam cheukhat kan lak khawh tiah an langhter ve. Akan ah hriamngan kahnak in tualchung mi pahnih nunnak a liam, pahra nih hliam an tuar. Kachin ramkulh Phakan peng ah September ni 17 tiang pehzulh in kahdohnak a fak i September ni 16 zong ah Phakan khuapi le Saintang khua in hriamngan kuan khennak ruangah tualchung mi pahnih an nunnak a liam i minung pahra nak tlawm lo nih hliamhma an tuar kong tualchung mi nih September ni 17 ni ah an chim. 2024 September ni 16 chung suimilam pakhat tluk ah Phakan khuapi Tapioto sang um electric zung kam ah hriamngan kuan a tla i puahkehnak a chuah caah kum 20 mi le kum 50 mi a simi hna tualchung mi pa pahnih an nunnak a liam i minung panga nih hliamhma an tuar tiah Kachin ram thonglaknak KNG nih a langhter. Hliamhma tuarmi tualchung mi panga cu an lu, an paw le an ke ah hliamhma an tuar hi a si i Phakan sizungpi ah an kalpi hna tiah theih a si. Cu pinah September ni 16 ṭhiam ah Phakan peng Mawṭang khua le Saintang khua hna ah hriamngan kuan a tla i puahkehnak a chuah caah tualchung mi panga nak tlawm lo nih hliamhma an tuar tiah Kachin ram thonglaknak hrampi nih a chim chap. Phakan peng Saintang khua um Lucky Man Hotel ah umhmun khuarmi sac ralhrang pawl le Kachin ralkap KIA, KPDF tangti phu hna kar ah 2024 September ni 7 thawk in kaphnih kar kahdohnak a chuak i September ni 17 tiang pehzulh in kahdohnak a fak tiah tualchung mi hna nih an chim. Kahdohnak caan chungah sac ralhrang nih cunglei kahdohnak a tuah chih pinah Hpakant khuapi um sac ralhrang pawl zong nih duhpaoh in hriamngan an kah caah inn 100 leng a kaang cang i tualchung mi thonghra leng cu a himnak hmun kawl in ral an hrial hna tiah theih a si. Tupin ah sac ralhrang nih inn khangh le inn bo an fialmi hna rithaisii tuangmi pawl le sac ralhrang sin thawngpetu dalan 40 leng cu Kachin ralkap KIA le dothlennak hriamtlai tangṭi phu hna nih an tlaih cang hna kong theih a si. Monywa peng ah sac kuttang Pyusawṭhi pahnih cu Jammer sehtal in hriamnam pawl he an tlaih hna. Sagaing ramṭhen Monywa peng chungah sac ralhrang kuttang Pyusawṭhi ralhrang pahnih cu dothlennak hriamtlai phu hna nih an tlaih hna kong tualchung hriamtlai phu Palapha nih September ni 17 ah an thanh. Monywa peng Ṭawpu khua in sac ralhrang kuttang Pyusawṭhi chungtel Aung San Myint le Kanbalu peng Pyusawṭhi hruaitu Watawa kuttang pa Pyusawṭhi Wunko cu Jammer lungkhat kutcheh bom kuanfang le kuanbawm pawl he an tlaih hna tiah theih a si. Tlaih a tongmi Pyusawṭhi ralhrang pahnih cu Monywa peng mizapi ralkap le Monywa peng mizapi humhimnak phu Palapha hna i bawm in an tlaih hna hi a si tiah thawng an thanhmi ah an langhter chih. Tachileik tilian hartong hna lakah nunnak liammi minung 14 an phan. Thai Myanmar ramri um Shan ramkulh Tachileik khuapi ah pehtlai in ruahpi a sur i tilian a chuah caah nunnak liammi 14 tiang an phan cang tiah chiatṭha bawmchantu phu nih 2024 September ni 16 zan ah an thanh. Ti a lianh ruangah nunnak liammi hna cu kum thum ngakchia pakhat, kum 17 in 40 karlak nu pali le pa pakua hna an si. Tilian aa thawkka September ni 11 in 16 tiang nunnak liammi cazin an lakmi a si i atu nakin an tam deuh kho tiah Tachileik khuapi chiatṭha bawmchantu phu nih an chim. Leiminnak hmun siseh, Mesain tiva cungah an rak vuimi ruak zong siseh, an dihlak fonh ruak 14 hmuh a si cang. September ni 15 chung lawngah ruak li kan hmuh ṭhan tiah an langhter. Nunnak liammi hna i an ruak cu Tachileik khuapi um sizungpi ah an kalpi hna i anmah pumpak konglam zong fiang tein kan thei kho rih lo tiah chiatṭha bawmchantu phu nih cun an chim chap. 2024 September ni 16 zanlei sang tiang i khomhsuatmi cazin ning ah Myanmar ram chungah tilian a chuah ruangah nunnak liammi 226 an si cang i a tlaumi minung 77 an um tiah sac ralhrang nih an langhter. Inn le hmunram zatuak 90 leng ti nih a phum. Zuaral in bawmhchan an herh. Thiang ramkulh thlanglei inn le hmunram chung zatuak in 90 leng inn pawl cu ti nih a phum i 2024 September ni 17 zing tiang ti a zor rih lo caah tualchung mi hna cu eidin tirawl kongah zuaral in bawmhchan an herh kong chiatṭha bawmchantu phu hna sin in theih a si. Inn le dirhmun cu a chia ngaingai. Ti a zor kho rih lo caah umkal awk zong a ṭha lo. A bik in eidin tirawl an ngei ti lo. Zuaral in bawmhchan an herh ko tiah bawmchantu pakhat nih a chim. A kiangkap um khuapi hna lawng nih an ti khawh tawk cio an bawmh hna i hmundang i bawmhnak an hmuh lo caah eidin tirawl an ngei ti lo. Phungki sianginn ah an i dor hna nain Majiping khua tualchung mi hna cu phungki sianginn nih a tlum ti hna lo ruangah a sannak deuh hmun hna ah an i dor hna tiah Tachileik News Agency nih a langhter ve. Atu bantuk in ti a lianh ruangah tualchung mi hna cu eidin tirawl thilpuan le datsi an ngeih ti lo pinah chungtlik zawtnak le hma nih a tlunh hna tiah theih a si. Inn le hmunram chungah hin hmunthum in tilian a lut i ti a chuahnak hi hmunkhat lawng a si caah hmundang bantuk in ti a zor kho lo tiah theih a si. Hekong peng ah sac bomb-thlaknak in ngakchia nunnak liammi hna kongah zatlang ukhruaitu phu le dothlennak hriamtlai phu 306 nih fakpi in an doh kong an thanh. Chiang Karenni ramkulh ramri Pheikhong peng ah a ummi Bangkok ralzam camp ah sac ralhrang nih cunglei in bomb a thlakmi cu fakpi in an doh kong zatlang ukhruaitu phu le dothlennak hriamtlai phu 306 nih September ni 17 ah an thanh. A luancia September ni 5 ah khan sac ralhrang nih Pheikhong peng ah a ummi Bangkok ralzam camp ah bomb a thlak caah ngakchia hna tel in tualchung mi pakua an nunnak a liam i minung 20 leng nih hliamhma an tuar. Atu bantukin sac ralhrang nih timhciammam tein ralzaam hna umnak camp ah bomb a thlakmi cu Karenni ramkulh in zatlang hruaitu phu hna nih fakpi in an doh kong an langhter. Sac ralhrang nih hramhram in nawlngeihnak an lak. 2021 February ni khat thawk in 2024 September thla tiang Karenni ramkulh tualchungmi hna umnak hmun cu sac ralhrang nih timhciammam tein voi 333 cunglei in a kahdoh cang i biakinn 52, sianginn 25 le sizung 16 a rawk cang pinah tualchungmi 515 an nunnak a liam cang tiah zatlang hruaitu phu nih an chim. Sac ralhrang nih phung loin thahnawnnak a tuahmi ruangah Karenni ramkulh in tualchungmi 20,000 hrawng cu umnak hmun chuahtak in ral an hrial tiah a chim chap. Atu bantuk in sac ralhrang nih phungning loin thahnawnnak a tuahmi cu dantat piak ding in le vanlawng datsi hriamnam pawl zuarh ti lo ding in ramkip in ṭuanvo ngeitu hna cu zatlang hruaitu phu hna nih an nawl hna kong Karenni ramkulh in zatlang hruaitu phu hna nih cun an langhter chih. Natalim peng ah palik bomb puahhnawh in an kah hna pakhat a thi. A kiangkap um tualchungmi paruk sac nih an tlaih hna. Bagu ramṭhen Natalim peng ah cycle he aa chawkmi palik pawl cu bomb puahhnawh in an kah hna caah pakhat a thi i kahdohnak hmun pawng ah a ummi tualchungmi paruk cu sac ralhrang nih an tlaih hna tiah Ayeyarwady pengkomh PDF in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. 2024 September ni 14 ah Natalim peng Tlangnu palik sakhan in cycle panga he a rak chuakmi Deputy Police Phu Lintal in palik pakua cu Ayeyarwady pengkomh Battalion 3801 company pahnih nih Angyadana sang ah an luh hnawh hna i bomb an puah hnawh hna tiah theih a si. Kahdohnak ca chungah palik pathum nih hliamfak ngai an tuar caah Tlangnu sizung in pi sizung ah an ṭhial hna i cu hnu ah palik pakhat a thi. A dang pahnih tu cu operation an tuah hna tiah Ayeyarwady pengkomh PDF in ṭuanvo ngeitu pakhat nih cun a chim. Bomb puah hnawh in kahdohnak an tuahnak hmun cu sac ralhrang nih thazaang 100 tluk he an kal hnawh i a pawngkam um tualchungmi paruk hna cu a ruang um loin an tlaihkhih hna. Cu chungah tualchungmi pathum cu an thlah rih hna lo tiah theih a si. Papua New Guinea ah miphun kar buainak a chuak i minung 30 an thi. Papua New Guinea ram ah suikhu cawhnak hmun pakhat kong he pehtlai in miphun kar ah buainak a chuak i minung 30 nak tlawm lo an thi tiah palik nih an chim. Tu bantuk in buainak le i dohnak cu pumpak i runvennak caah thazaang hman khawhnak nawl pek an si tiah Bunia palik nawlngeitu nih a chim. Zan ah leng chuah lo ding in curfew an tuah i zuzuar zong an kham. Saka miphun nih Piyan miphun hna i an ram le an hmunhma chungah 2024 August thla chungah khan umhmun an khuar i cu hnu ah Pogia suilaknak hmun ah kaphnih kar buainak fakpi in a chuak tiah theih a si. Miphun kar buainak kong ah remdaihnak an ser kho rih lo. A luancia 2024 September ni 15 nikhat chung lawng ah kaphnih kar ah meithal kahnak voi 300 leng a chuak tiah palik hna nih an chim. Kaphnih kar buainak ruangah khuasaknak inn an kaang i sianginn, sizung le cozah zung zong an phihkhar hna. Atu bantuk in buainak a chuahnak a ruang cu phungning loin bomb kong he pehtlai in rianṭuanmi hna nih hmunram ngeitu an namneh hna ruangah a si tiah ṭuanvo ngeitu palik hna nih cun. Nigeria ram motor i pahsualnak in nikhat chungah minung 16 tluk an thi. Nigeria ram pumpi ah motor i pahsual in nikhat chungah minung 16 nak tlawm lo tluk an thi kong Nigeria cozah nih an langhter. 2024 March thla a zarhkhatnak tiangah khan ram pumpi huap in a cangmi motor i pahsualnak in minung 1470 leng an thi i zatuak in nikhat chungah minung zatuak 16 tluk an thi tiah an thanh. Nigeria ram ah motor lampi ṭhatlo ruangah le lamzulh phung an buar tawn ruangah atu bantuk in kalsualnak a tam hi a si tiah an langhter. 2024 September ni 16 ah khan Nigeria ram chaklei hmunram Kaduna ramkulh ah motor i pahsualnak pakhat a chuak i Pathian biak ding in a kalmi minung 40 tluk an thi tiah ṭuanvo ngeitu hna nih an chim. Motor pahsualnak in minung 36 an thi i midang 30 khal sizung an phan tiah Kaduna ramkulh Disaster Management Agency nih a langhter. Tuzing kan thawngchimnak cu mah vial in kan donghter rih lai. Lungmali Post thazaang a kan petu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungmali Post Facebook like, follow le YouTube channel ah subscribe rak kan tuahpiak cio ding in kan i sawm hna. Rolling land.